An Leòmhann, a' Bhuidseach agus am Preas-Aodaich le Teàrlach Staples Lewis. An 10mh caibideil. Tha a' gheas a' tòiseachadh air èirigh. Nise, feumaidh sinn tilleadh gu Mister Beaver agus a bhean agus an triùir chloinne eile. Cho luath 's a thuirt Mister Beaver, "Chan eil mionaid againn," thòisich a h-uile duine air an còtaichean a thilgeil orra, ach a-mhàin Bean a' Bhìobhair, a thòisich air pocannan a thogail agus air an cur nan laighe air a' bhòrd agus thuirt i, "Nise, a Mhaighstir Beaver, an ruig thusa a-nuas dhomh a' hama a tha sin, agus seo pacaid tì, agus sin agad siùcar, agus maidsichean, agus nam faigheadh cuideigin a dhà no trì lofaichean a-mach às a' chroca sin thall anns an oisean." "Gu dè idir a tha sibh a' dèanamh, a Bhean-phòsta Beaver?" dh'fhaighnich Susan. "A' deasachadh eallach an urra, a chagair," arsa Bean a' Bhìobhair gu stòlda. "Cha robh am beachd gun tòisicheamaid a-mach air turas gun sìon ri ithe, an robh?" "Ach chan eil ùine againn," arsa Susan, a' dùnadh putan coilear a còta. "Dh'fhaodadh i nochdadh uair sam bith." "Sin a tha mise ag ràdh," dh'aontaich Mister Beaver. "Na biodh cho gòrach," arsa a bhean. "Smaoinich, a Mhister Beaver, chan urrainn dhi a bhith an seo taobh a-staigh cairteal na h-uarach co-dhiù. Ach nach eil sinn airson faighinn cho fada air thoiseach 's as urrainn dhuinn," arsa Peter, "ma tha sinn a' dol a ruigheachd Bòrd na Cloiche air thoiseach oirrese?" "Feumaidh tu cuimhne a chumail air a sin, a Bhean-phòsta Beaver," arsa Susan. "Cho luath 's a bhios i air coimhead a-staigh an seo, agus a thuigeas i gu bheil sinn air an t-slighe, bidh i a-mach à seo aig peilear a beatha." "'S i bhios," arsa Bean a' Bhìobhair, "ach chan urrainn dhuinn ruigheachd air thoiseach oirre ge bith dè nì sinn, oir bidh ise air sledge agus bidh sinne nar coiseachd." "Mar sin, eil sinn gun dòchas idir," arsa Susan. "Nise, na bi gad chur fhèin tro chèile, sin thu, a chagair," arsa Bean a' Bhìobhair, "ach faigh dhomh leth-dusan èiblidh glan às an drathair a tha sin. Nach eil fhios gu bheil dòchas ann dhuinn? Chan urrainn dhuinn ruigheachd air thoiseach oirre, ach faodaidh sinn fuireach am falach agus rathaidean a ghabhail ris nach robh dùil aice, agus ma dh'fhaoidte gum faigh sinn troimhe." "'S ann agad tha an fhìrinn, ceart gu leòr, a Bhean-phòsta Beaver," arsa a cèile, "ach tha an t-àm dhuinn a bhith air falbh. Agus na tòisich thusa le d' ùtrais nas motha, a Mhister Beaver," arsa a bhean. "Sin a-nise. Tha sin nas fheàrr. Tha ceithir eallaichean ann agus am fear as lugha dhan tè as lugha. Sin thusa, a chagair," lean i oirre, a' coimhead air Lucy. "Ò, nach dèan sibh cabhag a-mach à seo idir a-nise," arsa Lucy. "Uill, cha mhòr nach eil mi deiseil," fhreagair Bean a' Bhìobhair mu dheireadh, 's i a' leigeil le a cèile a cuideachadh gus a bòtannan sneachda a chur oirre. "Saoil a bheil a' bheairt fhuaigheil ro throm a thoirt leinn?" "Gu dearbh, 's i tha," arsa Mister Beaver, "fada ro throm, agus ciamar a tha thu an dùil a thèid agad air a cleachdadh 's sinn air an Albann, saoil?" Tha e a' cur gaoir tromham a' smaoineachadh air a' bhuidsich sin ag obair oirre, arsa Bean a' Bhìobhair, 's ga bristeadh no ga goid 's e as coltaiche. "Ò, nach greas sibh oirbh, nach greas sibh idir oirbh," ars an triùir chloinne. Agus mu dheireadh thall, fhuair iad uile a-mach agus ghlas Mister Beaver an doras. "Cuiridh e beagan de mhaill oirre," ars esan, agus rinn iad às, gach aon aca a giùlan eallaich fhèin air an druim. Bha an sneachd air sgur, agus bha a' ghealach air nochdadh nuair a thòisich iad air an turas. Chaidh iad duine mu seach, Mister Beaver an toiseach, Lucy an uair sin, Peter an uair sin, na dheoghaidh sin, Susan agus Bean a' Bhìobhair aig an deireadh. Thug Mister Beaver iad tarsainn an donn gu ruige taobh deas na h-aibhne, agus an uair sin a-null seòrsa de fhrith-rathad, gu math garbh, am measg nan craobhan shìos dìreach air bruach na h-aibhne. Bha gach taobh dhen ghleann ag èirigh gu h-àrd os a cionn agus a' deàlradh ann an solas na gealaich. "Is fheàrr fuireach an seo gu h-ìseal cho fad 's as urrainn dhuinn," thuirt e. "Thig oirrese fuireach gu h-àrd, oir cha b' urrainn dhut coidse slaodaidh a thoirt a-nuas an seo." 'S e sealladh snog gu leòr a bh' air a bhith ann, a' coimhead tro uinneig bho shuidheachan socair, agus fiù 's mar a bha gnothaichean, chòrd e ri Lucy an toiseach. Ach mar a b' fhaide a choisich iad, 's a shìor-choisich iad, 's a shìor-choisich iad, agus mar a bu truime a dh'fhairich am pocan a bha i a' giùlan, 's ann a thòisich i air gabhail iongnadh ciamar idir a b' urrainn dhi cumail suas ri càch. Agus sguir i bhith a' coimhead air lainnireachd shoilleir na h-aibhne reòite, agus air meallan mòra geala bàrr nan craobhan, agus air aodann mòr na gealaich a' coimhead a-nuas, agus cha b' urrainn dhi ach a bhith a' coimhead casan beaga goirid Mhister Beaver a' dol ceum air cheum air cheum tron t-sneachd mu coinneimh mar nach stadadh iad gu bràth. An uair sin, chaidh a' ghealach às an t-sealladh agus thòisich an t-sneachd a-rithist. Agus mu dheireadh, bha Lucy cho sgìth gun robh i cho mòr na cadal na seasamh nuair a thuig i gu h-obann gun robh Mister Beaver air gluasad air falbh bho bhruach na h-aibhne agus gun robh e gan treòrachadh gu deas suas bruach gu math cas agus a-steach do na preasan a bu dlùithe. Agus nuair a dhùisg i gu ceart, chunnaic i Mister Beaver a' dol às an t-sealladh ann an toll beag anns a' bhruaich a bha cha mhòr gu buileach am falach gus an robh air a mhuin. Gu dearbh, mun àm a thuig i na bha a' tachairt, cha robh ach earball goirid a' Bhìobhair ri fhaicinn. Chrom Lucy às a' mhionaid agus shreap i a-steach ri thaobh. An uair sin, chuala i sgròbadh agus osnaich agus sèideadh air a cùlaibh, agus ann am fideadh bha an còignear aca a-steach. "Càit idir tha seo?" arsa Peter, agus a ghuth sgìth bàn às an dorchadas. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' tuigsinn ciod a tha mi a' ciallachadh le guth a bhith bàn. "'S e seann àite-falaich a th' ann do bhìobhairean ann an tìmean gàbhaidh," arsa Mister Beaver, "agus is sgeul-rùin air leth a th' ann. Suarach an seòrsa àite a th' ann, ach feumaidh sinn beagan cadail fhaighinn. Mura robh sinn uile air a bhith ann an cabhaig nam mollachd nuair a thòisich sinn, bha mi air cluasagan a thoirt leam," arsa Bean a' Bhìobhair. Cha robh e idir cho snog ri uaimh Mhister Tumnus, smaoinich Lucy, toll san talamh a-mhàin, ach le ùrlar ùrach thioram. Bha e gu math beag agus bha coltas càrn aodaich orra nuair a laigh iad sìos còmhla. Agus eadar sin, agus mar a bhlàthaich iad leis an turas fhada, bha iad uile glè sheasgair. Nan robh làr na h-uamha air a bhith dìreach beagan na bu chòmhnard. An uair sin, shìn Bean a' Bhìobhair dhaibh flasg beag san dorchadas às an do dh'òl gach duine balgam beag. Bha e a' toirt casad is spliùrstaich ort agus a' glacadh d' anail, ach bha e gad fhàgail mìorbhaileach blàth às dèidh dhut a shlugadh, agus thuit a h-uile duine nan cadal anns a' bhad. Shaoil Lucy nach robh ann ach mionaid ged a bha ann an da-rìribh uairean mòra a thìde ann, nuair a dhùisg i a-rithist, a' faireachdainn caran fuar agus rag agus a' smaoineachadh air mar a chòrdadh amar blàth rithe. An uair sin, dh'fhairich i feusag fhada a' suathadh na h-aodann agus chunnaic i solas cruaidh an latha a' tighinn a-steach tro bheul na h-uamha. Ach gu sgiobalta, bha i na làn-dùisg mar a bha a h-uile duine eile. Gu dearbh, bha iad uile nan suidhe suas nam bobhla, am beòil 's an sùilean fosgailte ag èisteachd ri fuaim, an dearbh fhuaim air an robh iad uile air a bhith a' beachdachadh, agus uaireannan an dùil gun cuala iad fhad 's a bha iad a' coiseachd an oidhche roimhe. B' e sin gliongadaich chlag. Bha Mister Beaver a-mach às an uaimh ann am fideadh, a' mhionaid a chuala e am fuaim. Ma dh'fhaodte gu bheil sibh a' smaoineachadh, mar a bha Lucy son mionaid, gur e seo rud gu math gòrach a dhèanamh. Ach b' e bh' ann an da-rìribh ach rud gu math toinisgeil. Bha fios aige gum b' urrainn dha streap gu mullach na bruaiche am falach am measg nam preasan agus nan drisean. Agus bha e ag iarraidh thar rud sam bith eile faicinn cò an taobh a ghabh slèid na banrigh. Shuidh càch anns an uaimh a' feitheamh agus a' gabhail iongnadh. Dh'fhuirich iad cha mhòr 5 mionaidean. An uair sin, chuala iad rud a chuir eagal mòr orra. Chuala iad guthan. "Ò," arsa Lucy, "fhuair iad sealladh air. Tha e air a chur an grèim." Bu mhòr an iongnadh nuair a chuala iad guth Mhister Beaver 's e ag èigheach riutha dìreach bho thaobh a-muigh na h-uamha. "Tha e ceart gu leòr," bha e ag èigheach. "Thig a-mach, a bhean-phòsta Beaver, thigibh a-mach, a mhic Àdhaimh agus a nigheanan Eubha, tha e ceart gu leòr, chan e i a th' ann." Chan e gràmar uabhasach math a tha seo le cinnt, ach sin mar a tha beaveran nuair a tha iad a' bruidhinn agus iad air bhoil. Tha mi a' ciallachadh ann an Narnia. Anns an t-saoghal againne, cha bhi iad mar as trice a' bruidhinn idir. Mar sin, thàinig Bean a' Bhìobhair agus a' chlann a' tuiteam thairis air a chèile a-mach às an uaimh, gach duine a' priobadh ann an solas an latha agus air an còmhdach ann an ùir agus a' coimhead gu math dustach, luideach, mì-sgiobalta agus preaban nan sùilean. "Siuthadaibh!" dh'èigh Mister Beaver, a bha cha mhòr a' dannsa le toileachas. "Tiugainn a dh'fhaicinn! 'S e droch sgleog a tha seo dhan bhuidsich, tha e a' coimhead coltach gu bheil a cumhachd a' crìonadh mar-thà." "Gu dè idir a tha thu a' ciallachadh, a Mhister Beaver?" arsa Peter, is anail na uchd fhad 's a bha iad uile a' sgramalaich suas bruach chas a' ghlinne còmhla. "Nach do dh'inns mi dhut," fhreagair Mister Beaver, "gun robh i gar fàgail daonnan ann an geamhradh gun sealladh air Nollaig? Nach do dh'inns mi dhut? Uill, thig thusa agus faic." Agus an uair sin, bha iad uile aig a' mhullach, agus is iad a chunnaic. B' e slèid a bh' ann, agus b' e fèidh Lochlannach a bh' ann, le glagan air an acainn. Ach bha iad fada na bu mhotha na fèidh na banrigh, agus cha robh iad bàn ach donn. Agus air an t-slèid bha fear na shuidhe a dh'aithnich gach duine a' mhionaid a laigh an sùil air. B' e duine mòr, mòr a bh' ann ann an trusgan dearg, cho gleansach ri dearcan cuilinn, le currac air a lìnigeadh le bian agus feusag mhòr gheal a bha a' sruthadh mar eas copagach sìos a bhroilleach. B' aithne dhan a h-uile duine cò bh' ann, oir ged nach fhaic thu daoine dha leithid ach a-mhàin ann an Narnia, chì thu dealbhan dhiubh agus cluinnidh tu iomradh orra fiù 's nar saoghal fhèin. An saoghal air an taobh seo de dhoras a' phreas-aodaich. Ach nuair a chì thu iad dhut fhèin ann an Narnia, tha e gu math eadar-dhealaichte. Tha cuid de dhealbhan Bodach na Nollaig anns an t-saoghal againne, agus coltas èibhinn no sona orra a-mhàin, ach a-nise 's gun robh a' chlann nan seasamh gu dlùth ris agus a' coimhead air, cha b' e seo buileach na bha iad a' faicinn. Bha e cho mòr agus cho toilichte agus cho fìor gun do sheas iad uile buileach socair. Bha iad uile a' faireachdainn anabarrach toilichte, ach cuideachd car sòlaimte. "Thàinig mi mu dheireadh," ars esan. "Chùm mi air falbh mi fad ùine mhòr, ach fhuair mi a-steach mu dheireadh thall. Tha Aslan air an t-slighe. Tha draoidheachd na bana-bhuidsich a' fannachadh." Agus dh'fhairich Lucy gaoir toileachais a' ruith troimhpe, nach fhairich thu ach a-mhàin nuair a tha thu nad sheasamh gu socair sòlaimte. "Agus a-nise," arsa Bodach na Nollaig, "ur preusantan. Tha beairt-fuaigheil ùr agus tè nas fheàrr na bh' agad ann dhutsa, a Bhean-phòsta Beaver. Fàgaidh mi aig ur taigh e nuair a thèid mi seachad air." "Mas e ur toil e, a bhodaich chòir," arsa Bean a' Bhìobhair agus i a' lùbadh a glùin, "tha e uile fo ghlais." "Is beag an diofar a nì glas no sparran dhòmhsa," arsa Bodach na Nollaig. "Agus dhutsa, a Mhaighstir Beaver, nuair a thighneas tu dhachaigh, bidh do dham deiseil agus air a chàradh agus cha bhi e a' gaoidean tuilleadh agus bidh geata-eirich ùr air." Bha Maighstir Beaver cho mòr air a dhòigh gun do dh'fhosgail e a bheul gu mòr, ach facal cha tigeadh às. "A Pheadair mhic Àdhaimh," arsa Bodach na Nollaig. "Tha mi seo, a bhodaich chòir," arsa Peadar. "Seo na preusantan agadsa," fhreagair e, "agus 's e uidheam a th' ann agus chan e dèideagan. Tha an t-àm airson an cur gu feum ma dh'fhaoidte faisg. Giùlain gu glic iad." Leis na briathran seo, shìn e sgiath agus claidheamh do Pheadar. Bha an sgiath air dath an airgid, le leòmhann dearg ruith-leumnach tarsainn oirre, cho soilleir ri sùbh-làir aig an dearbh mhionaid de bhuain-earraich. Bha dòrlach a' chlaidheimh air a dhèanamh às òr, agus bha truaill agus crios claidheimh agus a h-uile càil a bha a dhìth na chois, agus bha e a' freagairt air Peadar gu tur a thaobh meud is cuideam. Bha Peadar socair sòlaimte fhad 's a ghabh e na tìodhlacan seo, oir bha e a' faireachdainn gur e preusantan gu math cudromach a bh' annta. "Susan, nighean Eubha," arsa Bodach na Nollaig, "tha iad seo dhutsa." Agus shìn e dhi bogha agus balg làn shaighdean agus còrn beag ìbhri. "Chan fhaod thu am bogha a chleachdadh ach ann an cruaidh fheum," thuirt e, "oir chan eil iarraidh orm gum bi thu sabaid sa bhatal. Cha tric a thèid e tuathal ort. Agus gach turas a thogas tu an còrn seo gu do bhilean 's gun sèid thu air, ge bith càit a bheil thu, tha mi an dùil gun tig cobhair de sheòrsa air choreigin thugad." Mu dheireadh, thuirt e, "Lucy, nighean Eubha," agus ghabh i ceum air adhart. Thug e dhi botal beag air choltas glainne, ach thuirt daoine a-rithist gur e diamond a bh' ann. Agus biodag bheag. "Anns a' bhotal seo," thuirt e, "tha ìocshlaint air a dhèanamh à aon de na blàthan teine a tha a' fàs ann am beanntan na grèine. Ma tha thu fhèin no duine dhed chàirdean air an goirteachadh, nì buidheann no dhà dhe seo leigheas oirbh. Agus tha bhiodag airson thu fhèin a dhìon ann an èiginn, oir cha bu chòir dhutsa a bhith sa bhatal nas motha. Carson, a bhodaich chòir? arsa Lucy. Tha mi a' smaoineachadh, chan eil fhios agam, ach tha mi a' smaoineachadh gum faodainn a bhith calma gu leòr. Chan e sin cnag na cùise, ars esan, ach tha batal oillteil nuair a tha boireannaich a' sabaid. Agus a-nise, an sin, choimhead e beagan na bu thogarraiche. Seo rudeigin dhuibh uile airson an-dràsta fhèin. Agus creididh mi gur ann às a' phoca mhòr a bh' air a dhruim, ach chan fhaca duine buileach ga dhèanamh, thug e a-mach clàr mòr le còig cupannan is sàsairean, bobhla de chnapan siùcair, siuga uachdair agus poit tì mhòr is ceò aiste agus i cho teth ris an teine. An sin, dh'èigh e, Nollaig Chridheil, gum bu fada beò an fhìor-rìgh, agus rinn e brag le chuip agus bha e fhèin agus an slèid agus an uile às an t-sealladh, mus do ghabh duine aca a-staigh gun robh iad air gluasad. Bha Peadar dìreach air a' chlaidheamh a tharraing a-mach às a thruaill agus a shealltainn do Mhaighstir Beaver nuair a thuirt Bean a' Bhìobhair, Nise, nise, na seasaibh an sin a' cabadaich gus am fàs an tì fuar, nach eil sin coltach ris na fir. Thigibh agus cuidichibh leis a' chlàr gu h-àrd a-nuas gus am faigh sinn ar bracaist. Taing do shealbh gun do smaoinich mi air an sgian arain a thoirt leam. Mar sin, sìos a' bhruach-chas a ghabh iad, agus air ais dhan uaimh, agus gheàrr Mister Beaver cuid dhen aran agus dhen hama nan ceapairean, agus lìon Bean a' Bhìobhair na cupannan tì, agus bha a h-uile duine air an dòigh. Ach fada mun do chuir iad crìoch air an cuid spòrs, thuirt Mister Beaver, An t-àm ann gluasad a-nise.